vlog. Pole väga ammu näinud. Aga parandame selle asja. Me lähme Moonaga täna Norra. Kristjan juba ootab meid seal. Käis ka laagris. Igatahes ma arvan, et näeme juba Tallinnas. Et jep, tšau! Siin on üllatus Kristjanile, ta ei tea. Siin on tal lemmikutest lemmikumad. Moona, see on ausalt viimane lend täna. Moona, vaata, kes siin on? Moona. Ok, suva. Tere! Kas see flashiga tuli või? Nii pika? Tšikid jõudsid randemi siis. Üli hea meel. Pole ma näinud ei ole mingi üle 6 aja vist. Jaa, vist 2 aastat. No ilmselt tunne küll siuke. Moona mingi võõristas mind veits. Reaalselt Moona häbenes. Ta ei läinud Kristjani sülle. Ja ma andsin tal maiust, et ma üritan ära osta jälle. Ja mina üritasin Kristjani nendega ära osta. Taanis lennujaamas olid need. Ja Kristjan üritas mind mangodega ära osta, nii et jep. Väga hea meel näha. Ja nüüd palju ka aitäh sulle. Ikka väike starter või. Tegi hõu. Selle pika aja koos Karmeniga trennis. Ma ei mäletagi, kuna viimati käisin. Reaalselt vist äkki oli siin võimala augustis. Ei, septembris. Nii et tapma tagasi. Ilm on endiselt siuke soe ja sopane. Soe 5 kraadi. Aga... Okei, novembri kohta. Lahetist äkki... Tänane äkki 4 aastat külmaks lund 100 mul järgi. Pole palju kiiruks. Ai, surren siin taga. Tunnikese teeme. Ja midagi erilist töölt rääkida ei olnudki tõesti vist öelda, et teeme trenni koos. That's it. Ma olen taga igatsenud koos trenni. See on Me kaunistasime kodu ära. Nii palju kui sai kaunistada. Ja mis me nüüd teeme? Me ostame midagi poest. Me ostame sidroonid sulle ilmselt. Sidroonid ja... Mõnnaga väikse tiiru ja... Kuule, oota, ära praegu võtta. Pulka ei võta kaasa kohe. Oota, Moona, ma ei lähe pulgaga õue. Kuuled? Mõnus ilm. Mõnus, täpselt ilm, tuul ja kõik. Aga ei ole olla. Üritame ise jõuluvaivi luua veits. Nii et teeme me õhtuks ürivarste pidime tegema värki ja... Kapsast ja äkkart. Kapsast värki. Nüüd alust teeme seda jõuludega siis algus ära. Jep. Pean veel ühe kord näitama, et jõulud teevad mind nii õnnelikuks ja mul on see privileeg, et ma saan kaunistada 2 kodu ära. Ja see on nii tore. Ja tere, Kristjan. Tšau. Meil on siis esimene jõuluõhtusöök nagu lubatud. Sõitsa vara 9 november, aga noh, ma nii kesti vastu pidanud võrreldes ajalooga, nii et meil on mingid fit-läpi kana vorstid, lahterinud saati, nii et ma arvan, et suht tead. Ja noh, vähemalt me teeme proovi, üks oli mingi ploomingu ka veel. Need on mingi uued. Me oleme siuksed tüübid, kes alati tahavad teist testida mingid uusi asja, need vahepeal lihtsalt ei kõlva, aga ma arvan, et need tunduvad head. Ja siis kartul keeb ja siis läheb hapukapsas ka pannile ja siuke mõtteselt ongi. Norras on lahe see, et siin on teistmoodi, meil nagu Eestis on purkides saab hapukapsas. Praekapsas. Põhimõtteliselt ei prae seda, et tead, sa peaks panema selle keevasse ette mingi 10-15 minutiks, aga paneme ikka old fashion ja paneme. Pannina. See on täiesti ühte asja öelda, et Norras on nagu igal pool köömed sees. Ja see on vist, kui ma nagu toiduga ei pirtsut üldse, ma söön praktiliselt kõike. Köömed on üks asi, mis on eluaeg nagu lihtsalt ei köida. Ma ei tea, rikuvad tegelikult asja ära. Mingi peenleib ka, never pole rohkinud seda. Aga mis sa teed? Tuleb üle alla. Kui muud ei ole. Varsti toit valmis ja siis hakkame sööma. Nii, mis meil on siis siin? Full set. Kapsas, vorst, kartur. Kui ma Poola moosi unustasin, mida tegime maasikamaasi ja granaatama sööku, aga noh, ma ei ole kindel, et see nagu väga asendab. See on suht garbage, aga... Jah, mis teed? Ja juuleprüss. Ja juuleprüss, jah. Nii et... Kahjuks ei ole veidi. Näe, vaata. Jammutab seal oma pulk. Shit. Tere hommikust. Tere hommikust. See oli mõeldud Moonale. Ta alati arvab, et kui ma midagi võtan kuskilt, et ma... on midagi head. Natuke aega veel ärasõiduni, selles mõttes noh,
vähem kui nädal, siis ma ütlen, fiksin veits varustust ja natuke kiiludele remontisin. Mingid asjad hakkavad ära lagunema. Käisin hommikul, tegin natuke tehnikat Mr. Jan Schmidiga ja õhtul lähen teen intervalle veel lindi peal. Nii et pigem siuksed toimekad päevad veel ja nii palju vahepeal, nii 3 nädalat on nii räige treeni peal. Ütlen ausalt suht villad on lihtsalt treenimisest, tahaks midagi lõbusamat teha, ma mõtlen nagu tegi peale selle trenniga hakata lõpuks. Et üks trenn on ainult on. Natuke keha on ka hakanud üles ärkama või ellu ärkama, et siin vahepeal ma olin suht surnud ja väsinud ja see haiguse värk oli ja nii, et sügis on suht raskelt tegelikult. Peale siukest septembri keskpaika ega ei ole väga fun olnud, nii et aga tundub, et olen üle saanud sellest jamast ja vaatab, kuidas siis. Ega see ei ole ka ammu tegelikult mingit update'i teinud, mis ei ole, ma ütlen ausalt, see loogimine vahepeal ka on nagu unarusse jäänud puhtalt sellepärast, et ei ole kuidagi kätte võtnud seda ja lihtsalt nii lappe on alla olnud ka, et ega ma ei tea. Viimased paar siukest väga kehva päeva on väga udune ja vihmane sombu. Nagu näete, mis seal õues toimub. Okei, tava ikka, aga ma toimetan siis edasi. Sa oled üldse väga tubli, saad 2 asja korraga teha. See on tegelikult see, et käed väga ei käi siin. Ma üritan midagi teha. Tere hommikust. Nagu näha on maru talviseks läinud. Käisin siis tegin veits seal viimase tehnika ja värgid enne ära sõitu. Nüüd homme on veel mingid intervallid lindil plaanis ja siis pühapäeval ja õhtupäeval Lillamere poole ja hakkab soovad pihta. Nii et jah, ma ei tea, mõtlesin, et äkki saab veel minna pühapäeval sõitma, kui me pühapäeval ära ei lähe suusatama, aga eks näha, kuidas siin radadega tehakse. Nii et äge on, et lumi maas ja talv, nii et saab hakata pihta sellega, mille jaoks nii pikalt teenitud. Nii et ma ütlen ausalt suht koppee seda treenimist, tahaks midagi ägedamat teha, nagu võistelda või nii. Tänane plaan on siis see, et lähme autosse, et lähme linna. Siin on vahepeal siuke asi toimunud, et Kläbol on mingi film tekkinud. Mõtlesin, et lähme vaatame seda, et vist kas eile või üleeile tuli välja. Siuke plaan on ja siis vaatame ilmselt, või kindlasti seal filmida ei saa, aga me näitame, mis me tee peal teeme ja niisama, nii et tšau praegu. See garaažist välja sõitmine on päris selline keeruline, sest see on nii väike garaaž. Liisentri. Hello. Liisentri, tšau. Kuidas siis sul ilm meeldib Trondheimis hetkel? No suurepärane. Mõnna on ju. Täiesti ilus. See on mingi hämming, et kuidas saab ühe päevaga. Siin on nagu 2 päeva tagasi oli nagu kõik olid tumemust ja no ikka väga masendav, aga see ongi see võlu, vaata siin, et kui siin veits külmemaks läheb, sadama hakkab, siis ilmselt see ajab. Ja see valu ka, kui ikkagi oktoobris 24/7 on vihm. Ja siis see peab olema mingi väike kriid, näed meie Junsu. Naaber. Oi, vaata. Hull tuul on. Mega hull tuul on väljas, aga nii tore. Teid on ka suht kehvas olukorras vist. Ja nagu hommikul läksid, siis vaata alt on ära külmetanud ja lihtsalt traktor lükkas selle nagu pealt puhtaks, aga all oli siuke jää, nii et suht drift conditions on praegu. Jätke meelde see pilt praegu, mis siin on. Kõik on väga lumine. Ja siis, kui me sõidame veits alla poole, siis seal võib olla üllatusi. Ma loodan, et... Trondheimis on see ka, et nagu ütleme suht talvel võib nii olla, et all on 0 lund ja üleval on mingi meeter lund, nii et kui ta on siuke 0 lähedal, siis all saab vihm, üleval tuleb räigelt lund. Nii ta on. Tahaks küsida, et see on uus, aga see on nii vana maja, et... See maja on küll väga vana. See on kogu aeg kino olnud. Ma arvasin, et onudki mingi nagu ülijõul. Mingi traditional värk, mingi teater ja filmteater. Polegi kunagi Norras kinos käinud. Ei ole ja me oleme nii palju mõelnud sellele, aga me ei ole. Nüüd oli põhjust. Need on nagu põhjus, ma ei tea, kuna seda üldse näitab. Ma olen nagu super excited minemas sinna, sest minu norra keel nagu. Ja sul pole ingliskeelset nagu tõlki ka all, nii et... Sa vaatad seda kehakeel. Ja õnneks mul on Kristjan kõrval. Ma pean terve aeg jutustama. Aga ma siis ka kindlasti kõigest aru vaata, aga ma võin sulle pärast tõlkida, vaata ära filmi ja siis ma pärast ütlen, mis toimus. Ma panen mingi notesidesse kirja, mis mul nagu segaseks jäi. Lahe. Läheb paremaks natukene see ilmakene. Kas see on põnev veel? Äge on küll. Esiteks on äge see, et pole Norras kinos käinud. Teiseks on äge see, et ma arvan, et see film on kindlasti põnev vaatamine. Ma olen mega põnev veel. 3 korda ma arvan, et see 12 eurot või 13 eurot? 10? Midagi ei olegi. See on suht värviline kõik. Kutsub ostma nii-öelda. Ma vaatame, kas saame istuma. Midagi juuagi ei taha või? Need pileti saab siin skanneerida. Päris nagu puilt ongi nagu siit vana teater või teatrimaja. Anja, aga kas esilinastus oli siin või? Ei, Oslos ikka on ju.
kuhu sa meile kohad otsid? mina ei teadnud, et ütles teistpidi, vaata. Eesti sõnavõtt Apollosse, et sa võtad üles, vaata. Ma ei vaadanud, et siin on nagu ees, siin teise ritta. See on kuradi teine rida. Tegelikult me peaks istuma seal ees. Aga see ei tule. Aga siin ei tule vist väga palju inimesi, nii et kuna kell on 1. No kui jäetakse ära, siis lähme ära ja ma mõtlesin, et miks nagu inimesed tulevad meie kõrvale täpselt istuma, nagu terve kino seal on. Aga me panime ise nii pange lihtsalt. Painamine on 14.49, ma ütlesin 14.48 siia. Crazy. Aga ei ka, film oli äge selles mõttes, et neid kaadritagusid näha, ta oli põhimõtteliselt film oli suht sellest, kuidas valmistumine MM-iks siis ja kuidas need päevad. Siis tõi mingid lapsepõlve, mingid perevärki sisse, et selles mõttes minu arust oli väga hea vaatamine. Mina veel nagu viimaste sekundini lootsin, et on ingliskeelne nagu tekst all, tõlge. Aga kahjuks seda ei olnud. Aga suur tänu, et ka see norrakeelne tekst oli all, sest neil on ikkagi nii crazy aktsent, et sul on nagu päris raske sellest nagu aru saada. Mul oli täpselt sama see, et nagu ma oleks ülipalju asju missinud, kui nad oma selle, kuidas ma ütlen, selle Trondheimi selle aktsendiga seal räägivad nii palju ja nii kiirelt ja see on üliraske hoomata. Tõesti. Selles mõttes, kui alt loed, siis on ikkagi suht lebu, aga jah, ei äge. Aga muidu alati siuksed tegelikult ma ei tea, eluloofilm. Nojah, aga siuksed elulised asjad, vaata, need lähevad hinge, eriti võib-olla, me oskame hästi palju paralleele. Jaa, oli, jah. Nende vaheline ka, et see, kuidas sa pead eemal olema ja mingi asja nimele, vaata, selles mõttes. Vahepeal on nagu hea samast, kus sa tead tegelikult nagu teised paarid on ka nii pikalt nagu eemal teineteisest ja nagu, ja nad nagu nii fiilivad seda, mida nagu, sina igapäevaselt elad ja millist elu elad ja. Ei, see on selles mõttes. Väga tore vaatamine. Mõne tule. Käisin veel paaris poes ja võtsime mõned asjad, mis veel puudu oli. Meil siin nüüd, kuna lähme Trondheimist ära, siis natukene on vaja reisu peale mingeid asju kaasa osta, aga jah, ma arvan, et nüüd teeme väikse tiiru Moonaga ka veel saab seda lund nautida, vaata. Ta on lihtsalt nii excited sellest lumest. Teeme väikse tiiru ja siis tuppa ja siis õhtusöök ja siis homme lähevad 2 preidit tagasi Eestisse. Kahjuks. Aga ma ise ka nüüd sain teada, et ma olen esmaspäeval minema, et pihta sooaeg. Aga Mart, ma homme võtan veel kaasa, ma teen veel viimased tugevad trenni homme lindi peal. Aga vaika praegu. Tere hommikust. Tere hommikust. Kahjuks on nüüd see värk, et Karmen ja Monni lähevad ära. Lähed Eestisse tagasi. Mina lähen lindi peale siis. Selline see nädal Trondheimis oli. Ma ilmselt võtan neid veel kaasa. Saab natukene filmida veits ja siis nii on. Mart mineme siis Rugal. Plaaname, et Karmen tuleb Rugale. Nii et... On nii kahju jätta see Trondheimi lumi siin. Jaa, Karmen ütles, et ei taha üldse ära minna. See on siuke winter wonderland praegu. Aga olgu praegu siit. Jaa. No nii. Jõudsin siis siia treeningkeskusele kohale. Kuna mul on veits aega, siis ma mõtlesin, et teen väikse snäki, väikest kohukene trenni, ma arvan, et on päris hea. Mul on mingi 40 minutit aega, nii et ma mõtlesin, et ma päris nii kaua soojendust ei tee, nii et teen väikse snäki, ootan ja siis lähen teen mingi jooksu peale löid soojenduse lindi peale, siis rullitama sisse. Nii et praegu on väljas ikka crazy, kus sajab lund. No see on nagu jõhker. Vaatab, äkki homme läheb ikkagi suusatama. Ma arvan, et nüüd nagu lumepuudust ei tohiks olla lihtsalt, et kui rajad on sisse aetud, nii et aga ei muud ei midagi. Söön oma kohukest ja siis varsti trenni. Tšau! Jesus Christ, sai tehtud. Tegime täna kiirust ja tuleb tunnistada, et senikaua tundus vorm suht hea, kui oli siuke kontrollitud, aga pole nüüd kiirust suht pikalt teinud. Siiamaani oli veits süda paha ja hakkas suht palju hingamisel, aga see on tegelikult suht normaalne. Esimesed trennid alati on päris valusad hingamisel, aga jalad tundusid suht okeid ja ma ütlen, et vorm on siuke okei, nii et siia annab vast ehitada peale midagi. Esimese võistluseni on veel nädal aega, nii et aga jah, muud ikka oskan öelda. Nüüd ma olen nii väsinud ja kõht on ka suht tühi, nii et sõidan koju, aga tšau praegu. No tere hommikust. Tulin siis suusatama, täna on pühapäev, 16. november. Vaadake neid olusid lihtsalt siin ümberringi, see on mega lumine
Tegelikult ma olen juba siin trenni poole peal. Mõtlesin, et sõidan veits ja siis natuke on juttu. Palav hakkas, siin on niimoodi, et vahepeal tuleb päike, istub jälle räme lumesadu, nii et siuksed heitlikud olud, aga ei mõnna. Ja ma ütlen ausalt, et polegi just nende aastate jooksul saanud nii vara suusatama kunagi, nii et jah, äge. Aga mis siis muud ikka, sõidan edasi ja filmin veits ja tšau praegu. Saigi siis 3 tundi tehtud, üllatavalt munna oli. Vahepeal oli väga kiired olud, siis tuli hull lumesadus, jooksis hoid slippe kokku, aga mis sa tahad, alles poole novembri peale. Oota, ma näitan teile ka, et ma ei ole vist ainuke, kes oli excited suusatamisest. Siin on lihtsalt metsas siuke rahvamass, et crazy, aga see ongi äge norrakate puhul, et nad lihtsalt armastavad suusatamist. No muud ütlen siis, et hetkel on siuke seis, et viimased päevad Trondheimis või võib-olla viimane päev, siis Lillehammerisse minek, nii et aga jah, praegu siit kõik ja ma arvan, et vlog lõpeb siin, nii et tšau!